الله تعالى وبركاته. Usiku wa leo inu ngamdjuao ukana si wanadamu mesilamu, kao hena mwanadamu hadjuha, utapalo yahundre mbendru yale. Epvo nge usiku wa leo inu, urihundrana na mze wahatru, ikao mze wahatru woyi nge harumwa masikitifu madziro, ikao mze wahatru woyi, woyi mndru ikao ye udjuha yatapale, yatsahe mbendru yale, yalise wana. Epvo nge mwengoni mwa usiku, usiku wa juzi hapashiya taxi, hadiwaza zombo za ufanya hazi yahe. Epvo nge usiku wa leo inu ridjo handza Wakomori nyontsi piya hena mwanadamu Islamu, ze sheni zontsi piya ziko udunga ze elema zahatru ili hena mwanadamu Mkomori yaonese masikitifu madziro. Epvo nge ridjo handza mrenge video inu mwipartage, haina mwana Mkomori omba pvanu yaliyo, au hena taximani udjoka hashindi haparise zindru za mze wahatru woyi, yashinde yasani kao ngaridjo utowa ze nimero pvanu. Sha raha redja kari mnikani, ngaridjo nika mze wahatru ili yamlauliyeni. Salamu alaikum mze wahangu. Salamu alaikum Wakomori. Habari salimini Wakomori, wami rukula Yusuf Saidi, mimi mwenshi boulangerie Pambo. Halafu mimi ufanya hazi ya plongée bahari. Waku. Mimi ufanya hazi ya plongée. Waku. Aku. Arungu waku bakwatsu. Mimi ufanya hazi ya plongée baharini. Halafu tsipasha taxi Emenia, huja boulangerie Pambo. Tsiduwale zi matériel zahangu ze ufanya hazi ya plongée. Harumwa taxi, irungulo visi litsisishwa zosho. Halafu matériel izo, tsizitria harumwa guni la sukari, matériel ya plongée yangu pia palmu, maski, pia matériel za kombelezo nguo za hutria baharini. Halafu tsiduwala vavo, rangu mfumoraru topara halini, vavo zindru zo tsifanya mwemba mundru aje yanike zi matériel zahangu, tsisimona. Vavo Wakomori nsimame ano na mtruo, wakakila na mataximani. Ilo mabali na lale zundru, tafadhali, aje boulangerie Pam, aje anike zundru, au aje harimwa hei, itomiri la govani, aje amnike mndru we zundru, stone parisa. Nike numéro téléphone, ndje nike Wakomori. Wakomori ngamdjo urisamihi, ukana rimwambia nukana, si wandru wa kipolitiki, si wandru rikoshemeza mesha madziro imahu, inu wajibu oliwa mze wahatru, hama ndoyi, hadja yaritsahe, ili risane, ripvehe le barua linu, ripvehe risala inu, haukana ngamdjo ukana bo Wakomori apvaha inu, indo mbapvi hanu ikao ndo pvanu mndru yashindo mndru hadja hamba ze ndrongo zahe, ili mndru yashinde yaparise ze wajibu zahe. Epvo nge mze wahatru woyi hadja haniono, ili yahumsaidia, yahumsaidia, ili haukana haina mwanadamu Islamu, udjoka nde taximani, udjoka ngudungo ye video inu, udjoka hadungo ye video inu, yasane yahundre imani, haukana ngaridjuwa ukana mze wahatru woyi hazamba ndrongoo, yauka hadiwaza zindru za ufuma baharini, yapvo nge ngamdjuwa ukana yo nde maesha ya Mkomori, hauka mwanadamu hazoweya yatsidjuwe pvo tasi yenda yarema mlango wa mndru wa sirikali, sha imahu hadjuha yatapale, yahundre mba indru yale, he riziki, neze nvu zahahe ili yale mbe indru ya halali. Epvo nge ridjomba Wakomori nyontsi pia mdjoka ngamdungao e video inu, mwipartage hena mwana Mkomori yashinde yaiwaswilishe. Yapvo nge hama nde hali yo uyo ngaridjo towa ze numéro téléphone pvanu, e numéro téléphone ya mze wahatru pvanu, eka itsoka mndru hashindi, we taximani udjoka ngamdungao ze ndrongo zinu, ngawe numéro 464 40 14. Yo numéro ya Telma, imahu, eka ngamwandzao mpare harumwa e huri, ngamdjo upara harumwa e numéro yahangu, nde 337 37 46, yo nde numéro yahangu mimi Laurent Désiré. Epvo nge, ridjomba, ridjomba, handani handani ngarombo Mnyezi Mungu yaukana entsi yahatru, yaukana ye dja zinu ngazifanyishihao, imahu ngaridjo ukana ngapvo baadhwi ya mataximani kao, kwadjadjwandza watriye harumwa widzi, harumwa ndrongo hama nda zinu sha imahu, wo udjihundra ukana kwatsudjuwa ngo ipveho ndahupvi, hapvo yaka kwatsina numéro. Epvo nge ridjomba, nyi wandru mwarenga entsi yahatru, surtout ze police municipale, upvatilwa sharia ikao hena taximani udjo diwaza koli, yadjoka ngena imani, epvo nge mtowe pvake numéro spécial ikao mndru ngudjo baliya ye koli inu, yaipvehe harumwa ye commissariat, ile commissariat, wadjulize harumwa ze taarifa habari ili hena mndru ende yahundrane ne koli yahe. Epvo nge hama nde hali yo karitsina ndrongo zindji za hwamba, imahu ritsoka hudja risaidie mze wahatru pvanu, heza mdjiria, ili hena taximani udjoka haparisa ezindru za ufuma ho baharini, yasane yahundre imani, yatsitriye zindru zinu harumwa widzi, yasane yasaidie mze wahatru woyi, uka ngamdjuwao, mze wahatru woyi ngamonao, ye kiasi yalo nayo, sha haamini ya ukana nge bidi ende yatsahe mba hindru ya halali yale. Epvo ngeridjomba, randzi wananyasi wa Comores Dunia News, SMC ya Mbeni, Habari za Comores, Chaîne Libre de Comores, haina site mbali na mbali ziko urenga ze média ikao zionese mwana Mkomori, ridjo handza mzitamke ili mzitsambaze, hena mwana Mkomori udjo ka ngu parse video inu, yasane, yahundre amani, yahundre imani, ili yasaidie mze watru epvapvi za zombo zinu. Epvo nge hama nde hali iyo, eka etsoka mparisa ze numéro izo kazitsuhenda, ngamdjo djuwa mdje pvanu shindo sha Wandzuwani, muuzise mwana mshe watru Mndzuwani ulo yapvo, ikao ya uhoha mabawa, ezindru izo mwemnika ngazidjo haswili mze watru ulo pvanu. Epvo nge hata nda yapvo, ngarimboshelaoni marahaba nyi wandru ikao ndo mdungao ye video inu, nano wadjo hidunga wairenge waipartage, wasaidie mze wahatru oyi, ngarimboshelaoni marahaba. Epvo nge hata nda yapvo ngaridjo honana wakati wasa tsena, na hombe zindru zinu ziwaswili mze watru haraka, insha Allah. Epvo nge ngarimshukuriyaoni marahaba mendji, e djitihadi ikao ndo mwaishiya pvanu. Ahsantum, marahaba mendji.